Ilalawag iti Philippine National Police nga sanda nga inserek iti pagbaludan wano selda iti 80 anyos nga lulo nga naakusaran nga nagtakaw ti Mangga iti Asingan, Pangasinan. Sigon kini PNP Chief General Junardo Carlos, saan nga imbalo digiti pulis ni Lolo Narding Floro. Kalpasan nga nagtrending ti social media iti pan naka-arestar daytoy. Kinuna ti PNP Chief numan pa inaresto dagiti kameng ti Asingan Philippine National Police iti naso nga lulo gapu iti warrant of arrest nga nyetnag ti korte ket saan nga literal nga naisarek dayto iti pagbaludan no diket naipasidong laeng iti kustodiya kabayatan nga maruray nga makapagpiyansa daytoy. Mawatan met dagiti pulis ti salsangwen nga sitwasyon iti nadakamat nga lakay. Iti kinapudno na segon kani General Carlos nga bayadan na kumanti piyansa ti lulo ngem imunan nga nag-contribute dagiti pulis iti Asingan PNP tapno temporaryo nga marukatan ni Lulo Narding. Impaganatget ti PNP Chief nga nagtungpal lang dagiti pulis iti pamilin ti korte nga arestaran ti Lulo nga magtaltalinadlatta iti panangisakit da iti pada nga tao. May palagip nga naireklamo ni Lulo Narding gapu iti may pagarop nga panang purus na iti bunga ti mangga nga agdagsen iti 10 kilos nga isumet lang iti nangimula daytoy kaning pagarop ng sakop na iti nasao nga daga. May nagpalaing iti nasao nga damag nakarwar maten si poda iti kalman ni Lolo Narding. Nagpalawag man iti pulisya ti Asingan may papan iti panakaitantan iti panagarwar daytoy manipod iti police station. Iti detalye daytoy adamag idanon ni Bombo Joanna Alatising iti Bombo Radio Dagupan. Kalagap na ng kanyang piyansa ang 80 taong gulang na lolo na inakusahang nagnakaw ng mangga sa bayan ng Asingan. Nauna rito, numagsa ang tulong na natanggap ni Lolo Narding Floro mula naman sa iba't ibang mga individual at personalidad mula sa Pangasinan at iba't ibang mga lugar sa bansa matapos itong mag-viral sa social media. Base nga sa pahayag ng Asingan PNP, kaya natagalan na makalabas ang lolo ay dahil sa umiiral na alert level 3 status sa probinsya. Nakansela umano ang transaksyon sa mga hukom pero sa kanilang pakikipag-ugnayan ay napirmahan ng kanyang temporary liberty. Matatandaan na nagtrending ang istorya ni Lolo Narding matapos itong makulong dahil sa pagpitas ng humigit kumulang 10 kilong mangga. Larito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Joanna Altising nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa mga lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo Bombo!